IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nabarada Pinasangbay ti San Nicolas Municipal Police Station ken di PNP San Nicolas Advocacy Group ti IFM 99.5 Laoag akas maysa a Miyembroda kabayatan ti panag-renew dagiti imuno na stakeholders ket ditoy ang nagsarita pay ni Police Captain Sigman Benigno ako na asal saludaran na iti awan makaartap a serbisyo ken kinaaktibo ti grupo ibata ti hepe nga uri awan to kumaisunan iti biyang iti PNP San Nicolas ket ditoy ang mapagtali na edlat ta kuma ti grupo nga dan iti innematawenan nga agserserbi kadagiti umili kabayatan na iti metbiyang ti IFM 99.5 Laoag ket ditoy ang maipatangatang dagiti aktibidades ti grupo ken ditoy nga isuda iti mangkita ti ayos ti programa ken agbalin ang Masters of Ceremony kadagiti dadakkel a programa maipanamnama ti nagpimpintas nalinlinak nataltal na a San Nicolas kadaytoy napabarok ken napapigsa nga advocacy group. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.